Dyma flwyddyn wedi dod, y flwyddyn ore fu eriod. Dyma flwyddyn newydd, dyma flwyddyn newydd, dyma flwyddyn newydd, a blwyddyn newydd dda i chi. Codwch yn y bore, cynnwch y tân, ewch i'r ffynnon i nôl dŵr glân. Dyma flwyddyn newydd, dyma flwyddyn newydd, dyma flwyddyn newydd, a blwyddyn newydd dda i chi. Molwn di, o Dduw ein Tad, am roi ni flwyddyn newydd. Ti yw lluniwr amser. O, am ddechrau blwyddyn newydd gyda Duw mewn mawl a chân. Helo bawb a blwyddyn newydd dda i bob yr un ohonoch chi. A mae'n gychwyn digon oer i'r flwyddyn newydd ond yw i. Diolch i chi gyd am ymuno ni ar gyfer ein hoedfa heddi. Gobeithio gewch chi fendith o gyd-addoli â ni. Croeso cynnes iawn. Cafodd Iesu ei eni ym Methlem yn Jwdea yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gwir doeth o wledydd y dwyrain i Jerusalem i ofyn, Ble mae'r un sy'n newydd gael ei eni'n frenin yr Iddewon? Gwelon ni seren yn codi yn y dwyrain, ac i ni yma i dalu teyrnged iddo. Pan glywodd y brenin Herod hyn, oedd wedi cynhyrfu'n lân. Oedd cynnwrf yn Jerusalem hefyd. Felly, galwodd Herod y prif offeiriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith Iddewig i'w gyfarfod. Gofynnodd iddyn nhw, Ble mae'r Meseia i fod i gael ei eni? Yn Bethlehem Jwdea, medden nhw. Dyna ysgrifennodd y proffwyd, Bethlem yn nhir Jiwda, nid rhyw bentre dibwys yn Jiwda wyt ti, achos ohono ti daw i ni deyrnasu, un fydd yn fugail i arwen fy mhobl Israel. Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw'r gwir doeth i gyfarfod preifat. Cafodd wybod ganddyn nhw pryd yn union oedd y seren wedi ymddangos. Yna dywedodd, Ewch i Fethlem i chwilio am y plentyn, a gadewch i mi wybod pan ddewch chi o hyd iddo, er mwyn i mi gael mynd i dalu teyrnged iddo hefyd. Ar ôl gwrando beth oedd gan y brenin i'w ddweud, i ffwrdd â nhw. Dyma'r seren yn mynd o'i blaen, nes iddi aros uwch ben yn union fan lle oedd y plentyn. O'n nhw wrth i bodd. Pan aethon nhw mewn i'r tŷ, dyna lle oedd y plentyn gyda'i fam, Mair, a dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Yna dyma nhw'n agor eu paciau a rhoi anrhegion gwerthfawr iddo, aur, a thus, a myrr. Rhybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd i beidio mynd yn ôl at Herod. Felly, dyma'r gwir doeth yn teithio yn ôl i'w gwlad eu hunain ar hyd ffordd wahanol. Tri gŵr doeth ar daith im ni, welsom olau'r seren fri, gobaith newydd yn fus i ni drwy'r baban Iesu. Seren ddisglair, seren wen, seren olau fri uwchben, Seren hyfryd sy'n y nen, i'n harwain ni at Iesu. Seren ddisglair, seren wen, seren olau fri uwchben, seren hyfryd sy'n y nen, i'n harwain ni at Iesu. Daethom draw o'r dwyrain pell, ceisio canfod brenin gwell, teithio, teithio wnawn ymhell i weld y baban Iesu. Seren ddisglair, seren wen, seren olau fri uwchben, Seren hyfryd sy'n y nen, i'n harwain ni at Iesu. Seren ddisglair, seren wen, seren olau fri uwchben, seren hyfryd sy'n y nen, i'n harwain ni at Iesu. Llawen ydym ni yn awr, gwelsom frenin daear lawr, Duw a ddaeth fel ceidwad mawr i lawr drwy'r baban Iesu. Seren ddisglair, seren wen, seren olau fri uwchben, seren hyfryd sy'n y nen, i'n harwain ni at Iesu. Seren ddisglair, seren wen, seren olau fri uwchben, seren hyfryd sy'n y nen, i'n harwain ni at Iesu. Wel, dyma ni wedi croesi'r terfyn o'r hen flwyddyn i'r flwyddyn newydd. Mae croesi terfynau yn ddiddorol iawn. Mae e'n gallu bod yn beth drwg, wrth gwrs, os oes rhywun yn rhoi terfynau arno ni, yn ein e'n croesi'r terfyn hwnnw, pam i ni wedi cael ein rhybuddio i beidio gwneud. Yn ystod blynyddoedd olaf fy rhieni, Fydden ni fel teulu yn mynd ar wyliau ar yr amod fy mod i'n tynnu cylch o filltir o amgylch cartref y rhieni, a bod nhw'n addo bod nhw ddim yn mynd i gamu dros y terfyn, y ffin hwnnw. Oddi fewn i'r cylch hwnnw oedd y capel, y surgery, y fferyllfa, y llyfrgell, y garej, y caffi, a'r cop. Pidwch â chroesi'r terfyn, y cylch, tan bo ni adre, oedd y gorchymyn bob blwyddyn. I ni'n gallu cael ein temtio ambell i waith i groesi terfynau nad i ni fod i'w croesi. Ond fe all croesi terfynau hefyd greu cyffro a chwilfrydedd yno ni. I ni'n siŵr o fod rhyw bryd neu gilydd wedi cael y profiad o deithio dros terfynau i wledydd eraill, a mae'n brofiad rhyfedd iawn yn dyw i? Profi diwylliant newydd, traddodiadau ac ieithoedd newydd. A beth am derfynau plentyndod, cartref ac aelwyd? Pan o'n i'n blentyn, oedd y terfynau ar fy nghenhedlaeth i yn ddi ben draw. O'n i'n cael mynd i bobman, a neb yn becso dim. O'n nhw'n gwybod bydden i'n saff. Ond erbyn heddi, mae terfynau plant yn llawer iawn mwy cyfyngedig oherwydd pryderon ynglŷn â iechyd a diogelwch. A beth am ein terfynau crefyddol ni? Nid cyfrinach yw ein bod ni, ar hyd y cenedlaethau, wedi chwarae'n saff oddi fewn i'n capel neu'n henwad ein hunain, ac wedi bod yn betrusgar iawn i brofi dulliau addoli enwadau eraill a thraddodiadau eglwysig eraill a chrefyddau eraill na dysgu oddi wrthyn nhw. Oedd yr Iddewon yn gwybod fod terfynau daearol i bresenoldeb Duw, dyna oedd eu cred nhw. Ond adeg geni Iesu Grist, fe ddangosodd y brenhinoedd, neu'r doethion neu'r seryddion o'r dwyrain, fod y neges ar gyfer yr holl fyd, a dyna oedd cenhadaeth Iesu gydol ei weinidogaeth e, nid at genedl Israel yn unig y daeth e. Mae'r doethion yn cynrychioli'r holl fyd, y cenhedloedd i gyd. Ac os edrychwn ni ar hanes cynnar yr eglwys fore, penderfyniad chwyldroadol oedd derbyn y cenhedloedd i freintiau'r Israel newydd, oedd yr efengyl i'r holl fyd. Dyna beth oedd croesi terfyn, yndyfe? Fe all croesi terfynau greu rhyw ansicrwydd yno ni hefyd, cofiwch. Gwlad newydd, pobl newydd, diwylliant a thraddodiadau newydd. Plentyn bach yn gadael sicrwydd i aelwyd ac yn mynd i'r ysgol am y tro cynta, fi'n cofio'r dwyrnod cynta hwnnw o hyd, Mewn bws, minibus i Ysgol Gymraeg Lôn Las, oedd yn edrych mwy fel Black Mariah i fi y dwyrnod hwnnw alle weithoch chi. Gweithiwr yn dechrau ei swydd gynta, myfyriwr yn mynd i goleg a gadael cartre am y tro cynta. A beth am derfynau ymddeoliad a wynebu salwch a gweiledd? Wel, mae Duw wedi annog croesi terfynau eriod. Ac er bod croesi terfynau yn medru bod yn gymysgwch o gyffro a nerfusrwydd, mae e wedi bod yn rhan o gynllun Duw ar gyfer y ddynoliaeth eriod. Meddyliwch nawr am yr hen Abraham. Duw yn ei alw fe i adael i gynefin, yn mynd i wlad oedd yn llifeirio laeth a mel. Croesi terfynau. Yr un yw neges llyfr Jona, sef bod Duw'n gofalu am y rhai sy y tu hwnt i ffiniau neu derfynau cydnabyddedig. A dyma beth ni'n cael yn y Testament Newydd, llyfr yr Actau a llythyrau Paul. Dyma lle mae hanes yr eglwys fore wedi gofnodi, wrth gwrs. Oedd gwreiddiau'r eglwys yn cychwyn yn Jerusalem. Trwy weithgarwch Paul yn mynd â'r efengyl drwy diriogaeth y byd Rufeinig a chyrraedd canolbwynt yr ymerodraeth fawr yn y brif ddinas a'n Rhufain ei hun. Gwelodd Simeon oedrannus y posibilrwydd hwn yn y baban Iesu, a chyhoeddi fod yn oleuni i oleuo'r holl genhedloedd. Gwaith yr Eglwys Gristnogol ym mhob oes ydy croesi terfynau a chroesi ffiniau yn enw cariad Duw. A hynny nid yn unig ar lefel byd eang, ond hefyd yn ein broydd ni'n hunain, yn ein hardal, yn ein cymuned, ar ein stryd ac ar garreg ein drws ni. Dyw hi ddim yn ddigon heddi dweud fod drws yr eglwys neu'r capel yn agored led y pen i groesawu pawb sy'n awyddus i ddod ato ni. Ai fel 'na mae'n mynd ati i geisio'r colledig heddi? Wel na. Mynd i chwilio am y ddafad golledig a wnaeth y bugail. Sgubo'r tŷ a wnaeth y wraig pan oedd hi'n chwilio am y darn arian oedd ar goll. Mynd allan i chwilio a chymell a wnaeth y tad. A dyna'r hyn wnaeth y gwir doeth a'r seryddion hefyd. Nid aros i Iesu ddod atyn nhw, ond mynd mas i chwilio amdano fe, a chwilio'n ddyfal iawn hefyd. Ar gychwyn blwyddyn newydd yn ein hanes ni, fel ym mhob cyfnod, mae Duw yn ein galw ni i groesi a chwalu'r terfynau sydd yn rhwystro i efengyl. Mynd mas i chwilo. I ni'n cael ein galw i anturiaethau a phrofiadau newydd yn enw Duw. Gadewch i ni gofleidio pob anturiaeth a phob profiad newydd hefyd. Amen. Cannwyll gynta'r flwyddyn. O gynnau cannwyll yng ngwyll blwyddyn newydd, fe rown ni'n golau gwan i'n gilydd ac fe rannwn obaith petrus ein taith, heb i ni gychwyn cam arni eto chwaith. Achos, wrth ddod i ddiwedd un flwyddyn gron, daw'n amser i ni ddechrau eto o'r bron, Ac yn llewyrch ansicr, un cyfle arall, cawn lechen lân i droi byd gwallgo'n gall. Gadewch i ni fod yn newid yn y byd, yn olau canhwyllau ar draws bob stryd, yn bobl cariad, cymod a maddau, sydd â'r grym i wneud gwahaniaeth a goleuo pethau. Ac ar ddibyn serth yr hen, hen flwyddyn, gan sefyll ar erchwyn un arall sydd ar fin cychwyn, yn nhywyllwch lastig yr oriau mân meithion, y mae golau ffantastig un gannwyll ein gobeithion. Gweddïwn. O Dduw ein Tad, a Thad ein Harglwydd a'n Gwaredwr Iesu Grist, ar ddechrau blwyddyn newydd, helpa ni i adnewyddu ein hymgysegriad i waith dy deyrnas. Cryfha'n dyhead i gyflawni dy ewyllys, fel y byddwn ni'n defnyddio'n genau yn gymeradwy yn dy olwg di, ein dwylo i'th wasanaethu yn enw Iesu Grist, a'n calon i dderbyn ac i dywallt y gariad i'n gilydd ac i'n cyd frodyr a chwiorydd. Arglwydd, gweddïwn dros ein cyfeillion a'n cymdogion, ac yn arbennig y rhai sy'n gaeth i'w cartrefi oherwydd afiechyd ac sy'n timlo falle'n isiel eu hysbryd. Trugarha wrthynt Arglwydd, a rho iddyn nhw brofiad o wres dy gariad drwy ofal eu perthnase a thrwy ein hymweliade ni â hwy. Gweddïwn hefyd Arglwydd dros ein hanwylied a'n holl berthnase. O Dad, teina da, daen yn dyner drostynt. Cadw nhw rhag pob drwg, ac arwain nhw, fel ninne, i'th wirionedd a'th gariad yn Iesu Grist. O Dduw, gweddïwn dros deulu'r ffydd yma yng Nghymru heddi, ac yn arbennig teulu'r ffydd yn y brwydd lle rydyn ni'n byw. O Dad, bendithia bob cynulleidfa o'th eglwys sydd wedi dod ynghyd yma heddi wyneb yn wyneb neu yn ddigidol. Bendithia nhw ac ymwybyddiaeth o'th bresenoldeb. A rho iddynt wir ddyhead i ddyrchafu enw Iesu Grist. Cadw dy eglwys ar lwybr dy wirionedd, a nertha hi i gyflawni chenhadaeth er bendith i bobl ein gwlad ac er clod i'th enw. Yn dy drugaredd, Arglwydd, bendithia bob yr un ohonon ni. Maddau ni, Arglwydd, bob bai a phechod yn derbyn, a chofia'r byd o feddyg da a'i flindere. Gweddïwn, Arglwydd, y bydd y flwyddyn newydd hon yn flwyddyn heddychlon ac yn flwyddyn a bydd yn gweld trugaredd a chyfiawnder a maddeuant yn cael eu gweithredu yn ein byd ni. A hynny yn enw Iesu Grist, Tywysog Tangnefedd. Clyw ein gweddi felly o Dduw ein Tad, yn enw Iesu, a'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.